Jangan biarkan jejak kesalahan kemarin mengaburkan langkahmu hari ini. Masa lalu adalah debu, biarkan ia tertiup oleh angin harapan. Kesalahan hanyalah goresan di kanvas hidup yang bisa menjadi indah jika kau terus melukis dengan keberanian. Tak apa jatuh, karena jatuh adalah cara bumi mengajarkan kita berdiri. Tak apa salah, karena salah adalah cara waktu mengajarkan kita menjadi bijak. Biarkan luka menjadi pelajaran, bukan rantai yang membelenggu. Bangkitlah, karena hari ini menantimu dengan cerita baru. Engkau bukan bayang-bayang dari dosa yang telah berlalu, melainkan mentari yang selalu punya cahaya untuk menyinari harapan baru.